Nā, koinei tonu te rā i waitohua ai e ngā rangatira o Te Hiku o te Ika te Tiriti o Waitangi ki roto o Kaitaia. 180 tau kua hipa, ā, he kawenata hou kua waitohua i waenganui ngā iwi o Kaitaia me Te Papa Atawhai. I te waitohutanga o tēnei kawenata hou a Hārata Brown, anei rā tāna pūrongo. E kore mutu nā tangi mō te Tiriti o Waitangi. I konei, i raro i tēnei rākau tonu tāmokongia ai te Tiriti o Waitangi e ngā rangatira o Te Hiku o Te Ika. Ko Tuahu te wāhi i tāmokotia ō tātou tūpuna i te Tiriti. Nō tōku tūpuna ake, a Mātenga Paerata rātou mā a Wahapopata, te tūpuna nei o Te Pātū, o ko Tokitahi noki, me kī rā, he taonga. Te maumaharatanga ki tō tātou tupuna Panakareao me ngā, me ngā tupuna nā rātou anō i hainatia ai te Tiriti o Waitangi ki konei, ki Kaitaia nei, 61 ngā tāngata. Tahi, rua, toru! Ā, koinei ngā mahuetanga i homai o rātou mā e takahi nei te ara hou. I roto i te reo Pākehā he co-management, co-governance rautaki. Ki te waihanga kawenata hou me tēnei o ngā manatū o te Karauna ko Te Papa Atawhai. Kia hakatinana ai ngā hiahia o ngā kerēme o ngā iwi e whā e mutu tō rātou nei kerēme. Kei a rātou te mana, kei a rātou hei whakaaro nui e tirohanga mō ngā whenua katoa me te taiao i Te Hiku. Whakanui i te tangata whenua i roto i te tangata whenua. Nā, kia, kia, well, ki ētahi, ki te tiaki i ngā rauemi, i ngā wāhi huri noa o Te Hiku. Ko te ātākau noa iho o te whenua ki te Kuini o Wikitōria. E takoto ana te rangatira o Te Rarawa a Nōpera Panakareao ki konei hoki, ā, hei tā āna kupu ake, ko te atakau o te whenua ka riro i te Kuini, ko te tinana o te whenua ka waiho ki ngā Māori. Ahakoa kīhai te Pākehā i tino noho pūmau ki te Tiriti, kei konā tonu ngā kupu, kei konā tonu te oati, kei konā tonu te ngākau o te Māori e pupuri ana ki te Tiriti o Waitangi hei haere, hei anga whakamua mō te motu nei. Kia tū tokatoka ai tātou, mātou ngā uri i runga i ō tātou ake whenua. Āe marika ko tā te hunga Māori nei o Te Hiku. He kōkiri tonu i ērā o ngā ōhākī o rātou mā, pēnei i a Pane Kareao, i tēnei rā tonu, Harata Brown, Te Karere.